notun video te ahibole pari ase. To aji tu ki la video ase koile apni khan thumbnail te dikhi loise. To aji tu moikhan Sangtam laga tribe majo te moikhan center laga secretary aji Isor pra tai ke 1 saal pra loina 50 years tak jiwan bhal rakhi dia karne Isor ke thanks di kena tai la birthday laga celebrate kuri ase. Etu pra etu la program loi ase, etu dikhai dibole ase. To apni khan sob pra skip nakurina sai dibi de koina etu bi koi dia ase. To moikhan nijor kotha pra bi ekta kobo, apni khan bia napai dibi de koina etu bi koi dia ase. Koi ne hila isa Sangtam de yo nye ba kha tu tsa isa apam na mate Dr. H Apise tsa isa Youth Pla yo secretary ba lile. Aje ko Apisa YouTube khang chu ne lile, abi yo link tsa ine yo description la yok chano ba lile. Aje ko yu chopar na lama mate no yu ma mate ra tsa dangi isa Sangtam de khatoi thing yar na. Voko na amai na subscribe tsa tsa kana ko na tsa ba tsa kichi na mate sore. Abi tsa Tsirang bar yu hero ba ko adesa isa Kuki ma ngi che na li ba ngi che so ba. Ko Tsirang bar yu aso ba lan hero ba yo YouTube Kuki kalap chi ba yo hata ta khang chu na lile hatse ko nurse hata ta abi yo la subscribe tsa tsa ka khang la pekyak pekyak la hata ta yu si tsa asi asi di yu chi nong na ko na hiba sa cho ma chi re ko ina ate video ngo so no nara apam na thing jang ko ne ba kichi na mate sore. To koa nishina moi ita koi thaka to tai bi ekta YouTube khuli kena ase, Isor laga kotha aro nijor laga kotha pra ania laga etu khuli kena ase. To Sangtam kotha jani na thaka manu khan pra to moi description te hali dibole ase. Morom pra jaina subscribe kuri dibi de koina etu bi koi di ase. To aji la program kina loise apni khan ke dikhai dibo. Aya, to koa nishina man, akide moi koa nishina sabi kam kuria manu khan na. Etu khan ase, bishi dukh pa ase, hoile bi kuna blessing pabo na. Sabi, iman gorom hoile bi na cook kuri ase. Aya, apni khan bishi dukh pa ase na. Kauri aro local fish khan na bakai ase sabi. Local fish bi duita dikchi ase. Aro sabi, ena bishi dukh pa ase. Aya, kokai bishi dukh pa ase na. Upai nai, masu boil kuri ase de. Aya, hoi, hoi, hoi. Aya, dukh paile bi. Kali nimite na. Hoi to, hoi to. Upai nai. Hoi to, kali nimite man sob dukh pa ase. Hoile bi eku nohoi. Dunia mangso te dukh paile bi atma te to blessing dangor dangor pabo. Hoi. Ami khan ke nadile bi blessing to bacha khan ke dile, etu sobse dangor na. Oi mo. Man kitchen team khan etu khan ase de. Oi facho, pata khan isa sa. Puri ako zu khe o. Chalo, chalo. Chalo. Hao. Chalo, chalo. Bishi gorom ase hoile bi upai nai. Ena kam kuri ase de. Ai, miyang. Nakala nona. Aya. Staff team ro khushi ya le ko. Aya, sabi staff. Aya, ina ka ina. Bishi motob kuri ase. Cho, cho. Ha, hitat, hitat. Let me highlight today's program. 50th birthday celebration, Dr. H Apise, 5th April 2026, 2 p.m., Hoboingyo Memorial Hall. Officiant, Yotala, Associate Secretary, Women, Youth Pla. One, invocation, Dr. Bhim Sapkota, Pastor, Nepali Baptist Church. Two, The Love of God by Tetsomong. Three, prayer for the celebrant, Chopengel, Senior Pastor, KDBL. Four, blowing of candles. Five, speech from celebrant. Six, Thank You Lord, Nayuzi. Seven, prayer for the feast and benediction, Reverend Maran, Pastor, Ao Baptist Church. This will be the order of the service. Now I call upon Dr. Bhim Sapkota, Pastor, Nepali Baptist Church, for Good evening, everyone. Good evening. A very happy birthday to my dear Dr. Apise. And may the Lord continue to bless you with wisdom, strength, and good health. Ami ekta Ishwar laga kotha puribo, etu piche te ami prarthana kuribo. From the Number chapter 6, verse 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord make his sun shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Let us all look to God and pray. Thank you, Pastor, for invoking God's blessings in our midst. We will go on with our program. Program number 2, The Love of God by Tetsumo. Adi Bikhai Bujur. Hello. Thank you, Mr. Tetsumo, for leading the congregation in worshiping the Lord. Isana ade thapche asang yang rono. Prayer for the celebrant, Mr. Chobengya, Senior Pastor, KDBL. Ade isa san yar kyang bikai buje. Dr. H. Abise and his family to come and then cut the cake. Before I take my time, I'd like to Kua Tarpungzi, Chisatung village. Kua na katu. Yeah. 50th laga ashirwad baba ke share. Yeah. Taila birthday laga baba ke blessing di ase. Yeah. Tai laga birthday laga nam pra bosti alag hoile bi blessing di ase. Sobse bura hoa karne. As we celebrate the resurrection day of our Lord Jesus, may His resurrected power refresh us. Cheni sa, futura isa, pamche, abuntan mo, kangchili nimo, abuntan Jisu yo, sapa kangche yoruba yo zila isa tosong. Isa worship ti, isa worship ti. I want to thank my mother. I want to thank my wonderful and blessed wife, Cindy, my dear son Ricky, Sajo, Futuro Katuliro, all the Youth Plus staff, all the church leaders, kiman aise, thank you koi ase. Officers in the administration pra kiman aise, thank you. All the ward officials headed by the chairman, all the gaonburas, head gaonbura, prayer homes, special invitees, kiman ase sob ke dangor thank you dia ase. Aji din, ami la life 50 years aha tu Isor pra loi ase. And yate ranks and file alag ase, hoile bi sob aji you are my friends and my family. Etu karne on this side, with your support, church leader pra loi kena, iman ase sob ke moi laga friend aru moi laga family pra. Kenyare ko nara apom di yunu ba, yo birthday la. Nara tusho ba lile, tu ba yam ba, tap ba tu mo lita, a big thank you. Kobole, apun sob ke request kori nisa, anim te bishi dangor khushi janai di ase. Life tu bishi limited ase, life tu. Itya muribo nachinile bi enika time homoi loi kena maiki duijon last year pra pray kurise. Kenyare na long ra apom, yo me ra apom, asa asa apom de as my friend and family, a big thank you. Lord's mercies that we are not consumed, because his compassion fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Thank you to our leader, Dr. H. Apise, for the speech. Ami khan sob la naam para apni ke bishi khushi pai jana di ase. We are so blessed to have you, not only for the Sangtam community, but for all the Naga people. Apni para etu life te aha bishi de, apni la commitment, sacrifice, time, apni la prayers, apni la tears, sob dia karne manu khan bishi bless hoi ase. Youth khan hi nohoi, hoile parents khan bi, aru as a whole youth la Sangtam khan bi, aru Kiphire district bi bishi develop hoi ase, bishi advance jai ase, aru it is all through your sacrifices, your time, your prayers and fasting. So, etu karne sob la naam para bishi khushi pai ase. It is our humble prayer that God will continue to use you and bless you more. Now we will go to our next program, that is program number 6. Thank you, Lord. Nayuzi Malong, Adi Arikang, Kisano Papikai Rotary. Golden birthday boy, that this is his favorite song, and not only his favorite, but I believe that many people out here, etu gana tu mohan karne special ekta hobo, because it's a reminder of God's blessings upon our life. Thank you, Nayuzi Malong, for the beautiful number. May God continue to bless all of you. Now I call upon Reverend Maran, Pastor, Ao Baptist Church, for prayer for the feast and benediction. Khotom hoishe etia. Ekta toh yate rakhi di kena ase. Aro ekta toh yate rakhi di kena ase. Ena na. Yate toh custard laga party khan ase. Etia toh sob khotom hoishe. Bhat kha start hoi ase. U are di imung re di acha ne yang zuna. Cho, atrung kebe zuna. Eh, kenyang ko, kenyang ko. Atrung no sebe zuna. Cho. Uwa, ma yang zuno, uwa. Ma yang zuno. Yang zuko, yang zuko. Sabi. Atrung zu de. Eh, kenyang ko, kenyang ko. Cho, sabi. Atrung kebe zu de, uwa di na, ima di na.